Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episod Serieléift. Mir sinn an der véierter Episod vun der drëtter Staffel Mandalorian. Ech hunn déi lescht Episod jo extremst gefeiert. fir fir hiert Background, also déi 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 dat Background-Wësse wat domadder opgemaach gëtt an alles wat zur Bildung vun der New Order an esou an och zur Entstehung vum Snoke an esou eigentlech wou do e Kapitel opgemaach gouf an eis ganz ganz vill Wëssen oder Informatiounen domadder esou matgedeelt huet. Mee lo si mer dann an der Episod 4, déi, wéi een scho mol direkt soe kann, en zimmleche Fan-Favorite ginn ass, sou wéi sech dat elo erauskristalliséiert huet. Ech sinn awer e bëssen zwiegespalten. Ech verstinn, firwat dee Fan-Favorite entsteet an aus, aus, jo, firwat dat och esou cool ass, mee ech muss soen, ech sinn eben e bëssen zwiegespalten. Déi Saachen, déi Saachen déi, déi firwat en zum Fan-Favorite ginn ass, feieren ech komplett, mee ech kommen elo direkt op eppes ze schwätzen, wat mer, ech weess net, ob et nëmme mir esou gaangen ass oder ob iech et och esou gaangen ass, ech fannen, Den den de Look war an dëser Episod net sou krass. Et huet sech net sou wéi aus engem Goss alles ugefillt. Et war, ech fannen déi CG Saachen déi dran ze gesinn waren, déi hu sech och wierklech no CG ugefillt. Also et hat ee sou d'Gefill dass, ech weess net wéi ech dat elo erkläre soll, mee dass dat wat sou ronderëm ass, recht künstlech ausgesinn huet. De Mandalorian huet bis elo jo ëmmer domadder iwwerzeegt, dass alles sech wéi aus engem Goss ugefillt huet an dass d'Welt extrem gutt ass. An hei war déi éischt Kéier, fannen ech, wou mech plazeweis e bëssen erausgerappt huet, wou ech geduet hunn, ja do sinn e puer Stilelementer getraff ginn, déi ech net esou gefeiert hunn. Jo, iert ech elo weider fueren, natierlech erëm Spoiler Alert, ech hale mech net zeréck, hei gëtt gespoilert, keen Zweifel. Ech si lo hei grad nach eppes um recherchéieren, voilà. Dann komme mer awer, jo, da komme mer zu deem Punkt, dee ganz vill Leit gefeiert hunn, an zwar hu mer den Ahmed Best, deen den Jar Jar Binks gespillt huet an Episod I, deen huet hei säin Optrëtt kritt als Jedi-Ritter. An zwar, dass en de Grogu gerett huet. An domadder huet Disney eppes ganz, ganz Cooles gemaach an dee Mann bësse rehabilitéiert quasi. oder ech weess net, ob een dat an sengem Fall ka soen, well dee Mann gouf ganz, ganz béis zur Sau gemaach, kéint ee soen. Dee krut ganz vill Morddrohungen an krut immens vill Ufeindungen, well en den Jar Jar Binks war. An esou bescheuert wéi dat och ass, also an dat do, also dat ass jo dat, wat, wat een dorunner esou, esou fäerdeg mécht. Lo kritt dee Mann, oder dee krut esou vill Dee krut d'Liewen zur Hell gemaach. An dat hate mer jo och schonn an enger Episod 8, wéi huet, elo weess ech net méi, wéi et geheescht huet. Op jidde Fall hate mer et do jo och scho mat engem Charakter, déi, déi op Social Media zur Gesau gemaach gi sinn, well se dee Charakter gespillt hunn, dee se gespillt hunn. An dat ass jo, dat ass jo, dat, dat ass jo dat aller, allermannst. Déi, déi Leit, déi gi jo och just gecast an déi spillen déi Roll. A wéi dat dann herno duergestallt gëtt, do hunn déi jo iwwerhaapt keen Afloss drop. An nëmme well e Charakter geschaf gouf, deen bei, bei de Fans net gutt ukënnt, ech fannen dat net novollzéibar, wéi ee Mënsch esou ufeinde kann wéinst enger Roll, déi e gespillt huet. Dat ass jo wierklech, dee Mann huet kengem domadder wéi gedoen, dee Mann, dee Mann huet net iergendwéi eppes gespillt, wou ee gesot huet, jo mee wéi konns de déi Roll unhuelen, bass du da bescheuert, esou eppes kann ee jo net maachen. Nee, dee Mann huet einfach seng, säin Job gemaach An do war näischt Verwerfleches drun. An trotzdem krut deen d'Liewen zur Hell gemaach. An dat huet ugefaang, hat Disney, déi hate sou eng Game Show, wou Kanner dann sou Jedi-Parcours-méisseg hu missen eben Aufgabe maachen. An do war en da schonn als Jedi ze gesinn. Hee war dann de Moderator vun där Game Show. An do hat Disney schonn deen éischte Schrëtt gemaach, fir dee Mann erëm zeréckzebréngen an an eng besser an eng besser Luut ze stellen. An elo hu mer eben, elo huet en et dann och an The Mandalorian gepackt an eben an de Kanon als Retter vum Grogu. En hat e ganz, ganz coolen Optrëtt. Dat war ganz schéin unzekucken. En hat, heen hat säi Moment lo an där Rei fir sech kënnen ze beweisen an dat fannen ech ganz schéin an dat ass menger Meenung no och déi richteg Aart a Weis fir mat esou Haass ëmzegoen, well wéi mer et an Episod 8 gesinn hunn, do huet jo dann zu Episod 9 hin sinn déi Charakteren jo dann wéi soll ech soen, déi sinn, déi sinn, jo se si carrément ignoréiert ginn. Dat kann een, dat kann een denken ech esou soen. Déi sinn einfach ignoréiert ginn. An dat fannen ech, dat fannen ech allerhand, well fir d'éischt kënnt den Haass op déi Charakteren zou, op déi, op, net op déi Charakteren, op déi Schauspiller zou, déi kréien deen Haass of an aplaz datt sech de Studio hannendru stellt a seet, Nee, mir loossen dat do net zou. Dat kann net sinn, dass, dass dat mat eise, mat eise Leit gemaach gëtt. Ënnerstëtzt d'Studio deen Haass och nach a schneit se quasi komplett eraus. Se sinn jo awer, se war, se ware jo awer, et war jo awer trotzdem wichteg an senger Roll. Mengs de ech géing et elo fannen? Ech sinn et elo hei um sichen. Ech fannen et mol net op IMDb, well et hat jo an Episod 8 jo och nach net déi klengste Roll. Ach Gott. Jo, ech fannen mol net d'Top Besetzung, do fënns de et mol nach net. Waart, ech muss d'Besetzung elo mol hei kucken, well dat nervt mech elo, dass ech elo deen Numm net méi weess. Ech probéieren hei ronderëm ze drucksen, fir fir den Numm ze fannen. Awer ich find se nicht. Ich find se nicht. Dat ass, dat ass jo scho Beweis genuch. Wou Snoke, Maz Katan, ja, Maz, ja, natierlech, Maz, äh, nee, net Maz Kata, äh, Kanata, dat, oh Gott. Ah, sou, hei, Rose, d'Rose, sou, huh, dat d'Rose gespillt huet. Kelly Marie Tran, Sou, lo kann ech, kann ech weiderfueren. Dat ass jo och aus Social Media verdriwwe ginn, absolut gemobbt ginn an Disney huet gesot, jo ok, da schneide mer et eraus. Obwuel et awer wichteg war fir d'Roll, ech widderhuele mech grad. An dat hunn ech dat Allerschlëmmst fonnt. Dat war dat Aller, Allerschlëmmst där Persoun géintiwwer. An dann ass jo awer hei de de richtege Wee gewise ginn, sou geet ee mat Haass ëm. Dat war natierlech an dësem Fall war et e bësse méi einfach, well den Haass net esou aktuell war, dat war schonn alles, dat war jo mëttlerweil alles ofgeflaacht. Ech ka mer virstellen, wa se dat direkt am Ufank gemaach hätten, da wier et, da wier et erëm, da wier, da wier et der erëm op den Deckel ginn, da wier et erëm net gutt gewiescht. Awer jo, se haten hei, se haten hei schonn e bëssen dee méi einfache Wee fir dat elo kënnen ze maachen a fir sech dann selwer och gutt duerzestellen. Bon, op jidde Fall befanne mer eis da, mir kréien déi Réckblend iwwer de Grogu, iwwer déi, déi mer, op déi hu mer elo laang gewaart, ween elo do hee rette kënnt, wat hannert der Dier ass. An déi hu mer da elo kritt an dat war ganz, ganz schéin duergestallt. Dat huet ganz vill Spaass gemaach. Fir de Rescht befanne mer eis eigentlech just op der Sich no sou engem Viech, no sou engem risegen Dino-Fléiviech, wat dann Kand vun de Mandalorianer do entfouert huet an dat ginn si sichen. An dat ass esou e bëssen den, den Haapt, d'Haaptstory, déi mer elo hei gesinn, ass jo eigentlech e bësse méi Niewewierk, well eigentlech spillt dat Ganzt méi tëscht den Zeilen. Eben Infoen iwwert de Grogu ze kréien, wéi e konnt flüchten, dann wéi de Grogu soll och bei de Mandalorianer ausgebilt ginn, fir kënnen ze kämpfen. E witzegt Bild, dee Klengen do um Kämpfen, wat och eng, et ass och eng Kampfszene dran, wou ech och de Stil e bësse komesch fonnt hu wéi gewielt, gewielt ginn ass. Et huet e bëssen, et huet e bësse komesch ausgesinn. Et ass awer elo net dramatesch gewiescht, well jo, de Grogu ass eng, ass jo wéi bekanntlecherweis eng Popp an dann hunn ech léiwer, et gesäit heiansdo e bëssi komesch aus wéi se et maachen, wéi wann se elo alles CG maachen an da huet dat Ganzt kee Charakter méi. Ech fannen d'Popp huet nach ëmmer méi Charakter an de Grogu kritt säin éischt Rüstungsdeel, déi éischt Mandalor dat éischt mandalorianescht Rüstungsdeel, wou ee sech natierlech direkt freet, wéi gesäit de Grogu an enger mandalorianescher Rüstung aus? Dat kéint och ulkeg ginn, sinn ech gespaant wéi se dat wëlle weiderféieren, ob dat iwwerhaapt grouss weider geknäppt gëtt. Awer sou klenge Grogu an an enger décker mandalorianescher Rüstung. Wier awer scho witzeg. Do ginn et scho puer Concept Arts, wou Leit sech ameséiert hunn, dat duerzestellen. Ass och ganz, ganz witzeg. An da komme mer nach zu engem weidere Plot, dee mer och ganz gutt gefält. An zwar huet d'Bo-Katan hat jo ënnerierdesch an deene Waasseren dat, dat, dat Viech do gesinn. Sou, ech kommen erëm mat, mat ganz, ganz guddem Wëssen. Dass, ech fill mech, ech fill mech heiansdo, well, well ech dat hei elo esou man, hunn ech einfach ze wéineg Star Wars Wëssen. Ech sinn grouss Star Wars Fan, awer ech hunn einfach ze wéineg Star Wars Wëssen heiansdo. Myth, Mythen, Myth, Mythosaur, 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 do ass en dach. Voilà, dat hat ee jo gesinn an domadder war et jo, huet et sech jo e bëssen well et dee religiéise Wee jo e bëssen ofgeleent huet, hat et awer e bëssen, et hat em esou e klenge Gedenkstouss uginn an et ass jo elo dann eben och rehabilitéiert ginn, well et an deene Waassere war an et fänkt esou lues un, déi Religioun do unzehuelen, eng eng Grupp fonnt ze hunn, an där et elo akzeptéiert ass, an déi Religioun do kënnen unzehuelen. An do hu mer och ganz, ganz kleng, also et sinn alles ëmmer nëmme kleng Momenter eigentlech, déi e bëssen nëmmen ugerass ginn, awer trotzdem vill aussoen, well et sech dann eben ëmmer méi an déi Grupp do erafënnt an quasi en neit Doheem domadder fënnt. An dat ass, dat ass ganz, ganz schéin unzegesinn, wéi do esou Charakterwiessel entstan ass. Also de Charakterwiessel do grad e bëssen, deen iwwerdenkt säi ganzt Sinn bis elo, awer op eng, op eng ganz, op eng ganz authentesch Aart a Weis. Dat ass jo elo net einfach esou vun haut op muer komm, mee et waren ëmmer esou kleng Ustéiss, déi et kritt huet, fir sech, fir sech dann, fir sech dann ëmzedecidéieren. Also insgesamt eng schéin Episod, déi awer, wéi ech fannen, e bëssen Hannergrondwësse verlaangt, well wann een déi ganz, déi ganz Dramaturgie hannert, hannert där Jar Jar Binks Saach do net kennt, dann ass deen Optrëtt vun deem Jedi nëmmen hallef esou bombastesch wéi, wéi, wéi et vläit sollt sinn. Dann ass dat fir, fir jiddereen ass dat dann esou en, jo, lo kënnt do ee Jedi, mir kennen deen nach net, an dann, da befreit hien deen. Dowéinter, jo, ech, dat ass natierlech fir jiddereen, deen et weess, e ganz, ganz schéine Moment gewiescht. An ech menge Leit, déi e bëssen an deem Star Wars Thema dra sinn, missten dat eigentlech och matkritt hunn, wéi hien s do ofkritt huet. Sou, vun dohier fannen ech eng eng ok Episod fir mech mat ganz coolen klengen Elementer dran, déi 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 einfach schéi waren, awer ech fannen lo als Episod allengstoend ouni dat Hannergrondwëssen fannen ech se bëssen e bëssen dënn. D'Optik, déi mech plazeweis e bësse gestéiert huet, wou et sech einfach e bëssen ze vill no Set heiansdo ugefillt huet an ze vill künstlech ugefillt huet. Vläit ass et och nëmme mir esou ergaang, mee ech hat esou d'Gefill, dass se net wierklech an där Welt dra sinn, mee dass sech alles méi eben no Set ugefillt huet. An dann natierlech mat där leschter Episod, déi esou déi Welt esou ganz grouss opgemaach huet, ass dat heiten, fannen ech, e klengen Schrëtt zeréck. Kann kann een jo natierlech och net ëmmer toppen, awer jo, war war ok, war ok. War net dat schlëmmst wat mer bis elo an de Star Wars Serie gesinn hunn, denken ech mol. Dat war eng solid Episod, déi eigentlech elo och net vill méi ze beschwätze brauch, fannen ech, wéi dat wat ech elo gesot hunn. Voilà, wann ech elo hei nach iergendeppes vergiess hunn, wat iech esou opgefall ass an wat een unbedingt hätt misse gesinn hunn, oder oder hätt missen entdeckt hunn, soe mer mol esou, da schreift mer dat gären an d'Kommentarer an är Meenung zu dëser Episod géing mer och, géing mech och brennend interesséieren. An sou, da géing ech soen, da komme mer zum Schluss. Kuckt iech gären nach, ech verlinken hei uewen nach iergendeng Playlist, mol kucke wat ech verlinken, an kuckt iech gären nach e bëssen um Kanal ëm, Videospiller, Filmer fannt der nach alles op mengem Kanal. Twitch Account ass alles och ënne verlinkt, dat heescht iwwerall Social Media an Twitch a Youtube Alles ass hei ënnen verlinkt, kënnt der iech gären e bëssen ukucken an kënnt der heiansdo mol eng Kéier am Stream laanscht kucken wann der wëllt. An an deem Sënn géing ech soen. Wënschen ech iech nach e schéinen Nowend, Dag, wat och ëmmer, wéini der dat hei elo kuckt an da gesi mer eis an der nächster Episod Serieléift erëm. Tschüss!